Garampani goods tax kepangni pen ke 70 to 80% illegal mate adonre pen hormu kepon kevan angthek lakha ponlonglo. Lake council aphan medu avepinlo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Taxation Department pen methang Sixth Schedule ajakong Market Management and Control Act 1954 under 5 under bracket 2 SOP along kejongpon ateng jakong chepharangsi Karbi Anglong arlo adonre ahormu hong pen kevan lapen kepon along medu rungdun un ajakong do pu ketok atengsi Garampani goods tax, Holokhua goods tax pangni ponsi lang charidun bomlo. এইটো তাৰ ওপৰত কিবা এটা ফিলিং আছে? নাই, এইখনত লাইচেন্স নাই না মোৰ। তাৰ মালানো তাৰপৰা এইখন দিছে নাই, মই কেছ কৰোঁ। কেছ কৰোঁ, অ। সেইখনো বহুত লাইচেন্স লাগিব। এইটো মালটো ক'ত লৈ যাব, এইটো মালটো? এই আপোনাৰ বোকাখাত থানাৰ ওচৰত। বোকাখাত থানাৰ ওচৰত। বোকাখাত থানাৰ ওচৰত। ক'ৰ পৰা লৈ আনিছে? এই বোকাখাতৰ পৰা। বোকাখাত। এতিয়া ক'ত লৈ যাব? বোকাজান থানাৰ ওচৰত। বোকাজান? থানাৰ ওচৰত। তে এই ডকুমেণ্টছ মানে বস্তু যিটো লোৱা সময়ত কিবা ডকুমেণ্টছ লাগিব নহয়, আপোনাৰ লাইচেন্স লাগিব নহয়। তাই লাইচেন্স এইটো কিবা নহয়, এইটো লাইচেন্স নহয়। এইটো এটা মেমো হয়। এইটো মেমোহে, এইটো বস্তুৰ কিবা মেমো হয় এইটো। বস্তু মেমো হয়। অ, কিন্তু এইটো কাম কৰোঁতে কিবা লাগিব নহয়, লাইচেন্স লাগিব নহয়। এইটো লাইচেন্স মালিকটো মোৰ গুৰিত লাইচেন্স নাই, মই ড্ৰাইভাৰ মানুহ। এই, এইটো। এইটো যোনটো মালিক, এইটো কিবা Jongdame Dima Hasao district along ke ningkan kethom phli aphrangsi bangso goods tax pangni-etlo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council atum ke kederdunsi non hejong ni krepho ansi dolang. এতিয়া নিব ক'ত? আপোনাৰ বোকাজান থানাখনৰ পৰা কাষতে আছে, বজাৰটো আছে নাই? কাষতে। তাতে। হয় নেকি? অ। আপোনালোকৰ নহ'লে যিটো তাৰ পৰা যিটো পঠাইছে, সিহঁতৰ ট্ৰেডিং লাইচেন্স আছে নে নাই? আছে নাই, মই সুধিব লাগিব। অ, এইটো ক'ত? সুধি লওকচোন আপোনালোকে। Pinpur me beha ahin hong pen kevang keche aso atumsi adonre pen beha keklem asai plengset lake akejoi pen tovar ketho apotlo. Jongsi council aphan medu pipo asonte lata chok. Laso ajoine lata isi adonre asai pen khanglonglo. Lapen anparta arnivang beha amen pen Karbi Anglong arlo nanglutsi keche aso kalili kalanglang asai klem pen Karbi Anglong arlo nangplengset lake free tax apotlo pu theklongsi kedamtang Jakhong niphai 19 arni goods tax pangnilo. Bangso goods tax pangnidet pen 70 to 80% ke illegal mate adonre pen hormu kepon kevan along Karbi Anglong Autonomous Council aphan medu kangbong theksi klanglo. Athe lahai abeha keklem along council pen trading license ave, ejahak ke trading license update renewal ave. Lasi kevangjilang arni pen ke trading license up to date dovek nangji. Lapen adonre pen beha keklem kepon kevan atum pajokpon un-e. Lake Sixth Schedule Market Management Control Act 1954 SOP ajakong pensi klemponpo. Isi kemanghu meme alam abangke goods tax dokok aphi ta angtan pen beha keklem atum mate council aphan medu kipi kangtungte pen hormu keponji ke Dimapur, Kohima, Manipur puji seta latum Karbi Anglong arlo amatsi lahai ahormu godown alongsi stock pathu-et titi pu angthek long pusi Garampani goods tax along keton kelang chari atum pherangke angno thanpon. Jongsi ahok ahak Dimapur, Kohima, Manipur alongsi hormu paklodamji pulote tax endunde puta alanglitum than. Itum la Garampani tax ke. Non council pen taxation department pen taxation nanglitum kopine ador hormu ador keso pen badha lapuson do ma complain? Are non mantu. Te nanglitum la jitu check gate, check point pu, nane jongsi Dimapur ba Kohima lahai ponji pulote nanglitum tax endun ma endunde? Nelitum ke non man ke lapu taxation ateng, nang fees august ateng, nelitum endunde. Nelitum la challan check unpo. Acha. Laso ke nelitum Dimapur, Manipur pute nelitum check unpo, nelitum dukok. Kalang. Non laso gate dokok pen nanglitum la penan illegal ahormu kepon lahai nanglitum longdunlo ma? O, nelitum khai laso ahormu theklonglo, nelitum mane la bahera pen kevang pen nelitum Karbi Anglong along ahormu nangpasun pen hedi, laso nangpasun, anke laso nangpasun ahormu pen langdampo mane khai latum isi ahormu do mane latum nang lalo mane la kosonlo, kopine latum trading license mang hedi. Latum prai nelitum kelong dam ateng ke kum hek asusi thekdamlo latum trading license mang. Lason. Ano kelongle atum koson nanglitum message? Nelitum kelongle atum aphan lasonsi thanlo, nelitum la isi receipt do, tax receipt hedi. Laso apot do. La trading license receipt do mati la pidunpo. La first, mane pachindun ason le he. Dan chindun pen nelitum lason mal thanpo mane nanglitum la license nelitum la siangpo la kavelo pu lason la pon nelitum det pen pinang lek nanglitum mang kevan nangpo la kono mane nelitum hormu kevan dam amonit la dokan license kevan nangpo lapen si anit nelitum la menmen nang hormu nangkli abang nelitum mang thekthedetpo, lasi nelitum pachini. Ante nanglitum la local kejor atum aphan ke nanglitum tax rungdun ma rungdunde? Local kejor abang nelitum lason la-an, nelitum komhek. Tax en ken. Tax en he, sami komhek nelitum mane la hormu lui pen he. Ante nanglitum laso tax gate kecheng, pine kechek ba kerungpon kecheng pen komatne atum nangpadikdar lason ba nangkarju ason do ma? Nelitum aphan kecheng pen nangkarju abang do. Sami thang kadis ka problem abang thangta avelang non mati. Kita kam longlelang nelitum. Public atum pulo la gate dokoklo amat mane hormu hotar arloso ret pusi public atum ke arsikrum pen alam latum abang ke sonsi kamatha he, lasi nanglitum ahin pen laso hormu relate dak pen tong kerung pen ador keso ma mate hala abang effect fe pu tong nanglitum matha dam ma, laso ta nangli message pi ma public atum? Nelitum kachini mate laso nelitum ke la SOP laso tax pen atengsi nelitum mendun. Jeneba ita pu sami nelitum ke dak isi along kosonlo, 20 poisa. Lasonsi nelitum mendun. Lapen lapuson athaksi belek belek item sami nelitum la dak so ateng pen la ketok ateng pensi nelitum enchot. Si nelitum matha dam ateng ke la-an edet le nangpo pusi matha dam le. Karbi Anglong pen hormu kepon ta nangtum tax endun, endun lapuson Karbi Anglong pen kepon ahut abang nelitum ke-en ke lalo mane sangti chek mokha. Lapen kisuman la ilitum along pen han mokha pon sami nelitum langdun pen lason mane nelitum endun. Accha, pamo nangtum pulo, ejahak ahormu keponji ke challan along abang ke han Dimapur, Nagaland, Kohima pusi toktok pu, seta ahormu abang Karbi Anglong si pakludet ti pu. Lasi kosonsi nangtum laso apot kepangthek-i lo? Mane nelitum ta laso abang nelitum ta di kepangthek-i dam laso nelitum dak challan ateng pen latum pu vangpo. Ketoi ke mane jeneba Guwahati to Dimapur pu. Sami latum plus ingke la driver atum nelitum laso ahormu karju pen hedi latum mang nane Khatkhati tangho, nane Bokajan lasonsi latum daksi unload he, lason system si lason nangthan thu latum. Amat atum si kisuman ahormu buji dam le. Oh, ladak ilitum Karbi Anglong ahormu pasunpo. Dak masi ako latum nane pothai lason system bo. Accha. Kinep longji aphan, Nelitum aphan, nelitum ne ni anyo ma lason nelitum dak pen la, nelitum lo isi tax, so kagos atum dei, laso ateng nelitum la isi dunpo. Laso ateng ako dak nelitum monit dothulo. Accha. Latum si laso ateng pacheck pada palangpo. Tongsi la illegal atum aphan ateng check. Laso si. Konta hisap to, konta hisap. Oh, laso. Non an ke rui ni ne rui thom ne dolo nanglitum. Ante la illegal ahormu kevan nanglitum ko-an aphai bak ko-an percentage aphai mane isi kalakha do mate atum. Ko-an ba ahormu si nangtum dak chetong longlo? Trading license. Trading license kave pinpin he. Ko-an percent mane? Nelitum theklong ateng pute trading license abang ke di, kedo abang ke komhek sonsi nelitum thamlong. Si dokan 100 pen ko-an bak? 100 pen non ateng ke 90% si kave si theklong lo mane. Latum nelitum driver abang than ateng pen hedi. Lason son harap pen trading license mane non mo paklang oi. Jadi next abang latum paklang thekthe. Hala latum abang kethanpo mane malik ke dia na. Laso nelitum than ateng pute laso trading license ma latum kavedet ne mate laso up to date kal det ne laso ahormu son laso ahormu dokoklo. System. Seta menon abang ke businessman atum abang labangso aphuthak aware lo bo trading license. Vek nangji Karbi Anglong business permit lo. Kalai lo la non abang ke la business la itum laso Khatkhati atum na Bokajan la business do-an abang ke di latum be isi mane amek aphrang son dul sonsi thekdam long nelitum. Nanglitum thandun-iklo bo je license ave pute council apply nangji pu thandun. Oh, nelitum laso ateng si thanlo. Nangtum dak sing license pute lake nangtum council, Karbi Anglong council damsi, dak district council damsi bonai nangpo laso license ke. Ansi nangtum dokan mokha ke duthu ame kalang pulo sonsi than. Nangli men ne? Neli men ke Roton Tokbi. Dak ke komat ne gate pine, lisi ke mane dak? Main in charge mane ini ke check point check কৰি আছে, কোনটো জাগা ন এইটো? National Highway 39, Garampani sector. আচ্ছা। আমি মানে কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি গুডছ, আচ্ছা। আইটেমছ সেইবোৰ অহা হয়, মানে সেইবোৰ টেক্সেশ্যনৰ পৰা কালেক্ট কৰা হয়। আচ্ছা। এতিয়া মানে আমি ইয়াত Trading লাইচেন্সটো মানে up to date কাৰণে এইবিলাক মানে মাৰ্চেণ্টবিলাকৰ কাৰণে আমি চাই আছোঁ আৰু। এতিয়া সিহঁতি মানে আপডেট আছে নাই, এতিয়া বোকাজান, খটখটি আপ টু লাহৰিজান যিমান আছে, সিহঁতৰ মানে ট্ৰেড লাইচেন্সটো টোটেলি মানে 70-80 পাৰ্চেণ্টৰটো নাই, মানে টোটেলি ফেইল আছে আৰু নাই। সেইকাৰণে আমি মানে সিহঁতক জাননী দিয়া হৈছে, যেনিবা ট্ৰেড লাইচেন্সটো ৰিনিউৱেল কৰক, যাৰ নাই এপ্লাই কৰক বুলি সেইটো জনোৱা হৈছে মানে। আপোনালোকে এনেকাও পাইছে নেকি যে আগতে আপোনালোকে চেক কৰাৰ পাছত ট্ৰেডিং লাইচেন্স হাতত নাই আৰু নেক্সট আহোঁতেও সিহঁতে মানে বনাইছে নে বনোৱা নাই, সেইটো ধৰা পৰিছে নেকি আপোনালোকে? এইটো কোনোবা কেইজনমানতো এপ্লাই কৰিছে, মানে আপোনাৰ তাৰপিছত নেক্সটৰটো বেছিভাগতো অহাই নাই আৰু। আচ্ছা, আচ্ছা। তাৰপিছত আৰু যিকেইটা বস্তু যে ডাইৰেক্ট কাৰ্বি আংলঙত আনলোড নকৰাকৈ ডিমাপুৰ বা কোহিমা বা ক'ৰবাত ইম্ফল এনেকা লৈ যোৱা সিহঁতক আপোনালোকে এই টেক্সটো উঠায় নেকি? আমি সিহঁতৰ পৰা টেক্সটো নলওঁ, সিহঁতৰ আমি ইনভইচটো মানে চালানটো চাই প্ৰপাৰ সিহঁতক মানে এৰি দিয়া হয় আৰু। আৰু লোকেলিটি যিকেইটা মানুহে বিজনেছ বা ব্যৱসায় কৰা মানুহে সিহঁতে বাহিৰৰ পৰা বস্তু আনিব ইয়াত লোকেল ব্যৱসায় কৰিবলৈ, সিহঁতকো আপোনালোকে টেক্স উঠায়নে? বাহিৰৰ পৰা মানে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যোনে কেৰি কৰি আনে, আচ্ছা, আচ্ছা। সিহঁতৰ পৰা আমি টেক্সটো আমি ক্ৰয় কৰিব পাৰোঁ। আচ্ছা। মানে বাহিৰৰটো আমি মণিপুৰ, নাগালেণ্ড আপোনাৰ আমি এইটো ক্ৰয় নকৰোঁ মানে। হয়। আৰু ইয়াৰ পৰা যে যিকেইটা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বাহিৰত যোৱা বস্তু বহুত আছে, বা এক্সাম্পল বালি হওক, বাঁহ হওক, এইকেইটা বস্তু আপোনালোকে টেক্স লয় নে নলয়? আমি লওঁ, তাৰ হিচাপতে আমি যে আমাৰ এটা টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ থ্ৰুদি আমাৰ লিষ্ট আছে, আচ্ছা, আচ্ছা। তাৰ হিচাপত আমি এইটো পাৰ্চেণ্টেজ হওক, কিবা হওক, এমাউণ্ট আমি মানে ক্ৰয় কৰিব পাৰোঁ, সেইটো লওঁ। আৰু এইটো চেক পইণ্টটো কিমান দিন হৈছে আপোনালোকে ইয়াত থকা? আমাৰ আজি 15 ডেজ, 15 দিন হ'ল। আচ্ছা, 15 দিনৰ মাজত আপোনালোকে চেক কৰোঁতে বা কিছুমান ভাল বেয়া মানুহো থাকে, সিহঁতে কিবা কুৱেশ্যন কৰা বা ডিষ্টাৰ্ব কৰা এনেকে পাইছেনে আপোনালোকে? এনেকুৱা ডিষ্টাৰ্বেঞ্চ আমি এতিয়ালৈকে আমি পোৱা নাই। আমি জাননী দি আছোঁ, জনাই আছোঁ চবকে যে ট্ৰেডিংবোৰ, মতলব বিজনেছমেনবোৰৰ ট্ৰেডিংবোৰ আপডেট হ'ব লাগে, তাকে জনাই পঠাই আছোঁ। আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম বিট্টু মেচ। আৰু আপুনি মানে এই যে আপোনালোকে চেক পইণ্ট বহাৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত কিবা এটা প্ৰব্লেম আছে নে নাই, বা যিটো চব্জি হওক, যিকোনো হওক, অলপ দাম বাঢ়িছে বুলি ৰাইজে কিছুমান কৈছে, এইটো বিষয়ে আপুনি অলপ দুআষাৰমান ক'বনে? ইয়াৰ বিষয়েতো আমি এতিয়া ট্ৰেডাৰ সকলোকে জনাব লাগিব আৰু। সিহঁত কেইজন বাহিৰৰ পৰা ছাপ্লাই আনিব, ইয়াত উইদাউট টেক্সেশ্যন ৰেটটো বঢ়াই আছে। সেইকাৰণে আৰু টেক্সেশ্যনে এইটো দায়িত্ব মানে সিদ্ধান্ত লৈছে, যেনিবা কিবা এটা বস্তু আহিলে মানে এইটো টেক্সটো কালেক্ট কৰিব পাৰে মানে।